استغفر الله رب البريه استغفر الله من الخطايا رب زدني علما زدني علما نافعا واوفقني Amalan mabula, amalan mabula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ajma'in. Asyadu an la ilaha illallah wa asyadu anna Muhammad Rasulullah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم صدقوا العظيم صدقوا وعلى رسوله صلى الله عليه وسلم Pertama, mari kita panjatkan rasa puji syukur kita pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam, mari kita haturkan pada junjungan kita, Nabi Muhammadin Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan zahiriah batiniah. Masyiral muslimin muslimat rahimatun wahdi Allah Subhanahu wa taala. Ketenangan hati Merupakan suatu kunci yang paling utama, yang tidak bisa diduakan di dalam kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam segala hal, yang perlu kita harus ketahui dan perlu harus kita menjunjung tinggi nilai-nilai pada diri kita, yaitu dengan datangnya ketenangan pada diri kita, tenangnya hati. Ketenangan hati ini membawa ketenangan jiwa kita. Membawa semuanya. Segala sesuatu yang berhubungan dengan ibadah kita. Fikir kita semua. Ada semua di sini. Orang kalau kita itu tenang. Pembawaannya tenang. Maka akan terjadi suatu hal yang dinamakan keajaiban. Keajaiban di dalam kita menerima rahmat hidayah dari rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Inilah merupakan suatu hal yang paling penting sekali. Tidak bisa kita tunda lagi untuk belajar pada hati ini menjadi hati yang beriman. Masyarakat Ma muslimin muslimat rahimatullah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dari kehidupan manusia, hati menjadi sumber kebaikan, dan bahkan sebaliknya menjadi sumber kejahatan, sumber salah, dan juga sumber dari soda kebenaran. Maka, penting sekali di dalam kita mengunci hati kita ini benar-benar kita kunci dari jenjang yang berbau maksiat dan berbau dosa kalau kita menjadi golongan hamba Allah yang beriman. Untuk menenangkan hati, ini Al-Quran ini memberikan suatu anjuran buat kita. Anjurannya apa? Satu adalah beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'ash shodiqin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha dzikran katsiran wasafiku fakratau wa asila. Banyak sekali di sini menyebutkan hamba Allah yang beriman dan bertakwa. Itu sebutan yang paling pertama, paling penting. Beriman dan bertakwa. Al-imanu atuminu billahi wal malaikati wa kutubi wa rasulihi wal yaumil akhir wa wa iman dan bertakwa inilah merupakan suatu kunci ketenangan hati kita menjadi santai, diam dan penuh bermakna. Jadi satu Al-Qur'an menganjurkan agar hati kita itu tenang yaitu pertama beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Otomatis di sini kita harus memperbanyak apa yang dinamakan ibadah. Setelah beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kedua Al-Qur'an menganjurkan untuk apa yang dinamakan mengingat dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya amanu amantaqullaha zikron kasiro wasabiku wa asila. Wahai hamba-hamba Allah yang beriman dan bertakwa, perbanyaklah zikir kamu kepada Allah, mengingat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan zikir sebanyak banyaknya, tanpa ada batasan tanpa ada limitan, segala sesuatu yang berbentuk zikir sesuka hati kita, sebanyak hati kita, semau hati ini, untuk memperbanyak dengan zikir ini. Kalau mampunya 50, monggo 50. Kalau mampunya 100, monggo 100. Kalau mampunya 1000, silahkan lebih utama, lebih istimewa. Jadi apapun yang berbentuk zikir ini adalah merupakan golongan hamba Allah yang bertakwa, beriman dan ini merupakan suatu kunci untuk menenangkan hati dalam anjuran Al-Qur'anul Karim. Karena Al-Qur'an ini apa? Disebutkan Al-Qur'an itu Alif Lam Mim Dzalikal Kitabul Raibafi. Hudzal lil jadi Al-Quran ini merupakan suatu kunci, suatu bentuk, petunjuk bagi hamba Allah yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian mengingat dan berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk menenangkan hati yang ketiga Al-Quran menghancurkan memperbanyak ibadah dan amal sholah Inasolati wanusuki. Solat saya dan ibadah saya. Ini solat kita, ibadah kita di dalam ibadah itu apapun bentuknya. Bagaimana bentuk ibadah itu ketika kita keluar dari rumah? Kemudian mencari nafkah untuk anak dan istri. Ini bagian daripada ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi setelah sholatnya, ibadah kita. Wa mahyaya wa ma mati. dan hidup sekitar, mati kita semua lillahi rabbil alamin. La wa, wa minal muslimin. Jadi kunci merupakan segala dari kunci setelah beriman dan bertakwa kepada Allah, mengingat dan berzikir kepada Allah, memperbanyak ibadah dan amal soleh. Amal soleh. Amal soleh itu mengikuti, meliputi apa saja. Amal soleh itu meliputi segala sesuatu yang berbau di dalam membentuk karakter pribadi kita, menjadi dekat sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini merupakan suatu kunci amal soleh, termasuk di dalam kita berbuat amal jariah. Amal jariah merupakan bagian daripada amal soleh. Banyak sekali segala sesuatu, sifat-sifat. Yang bisa mendatangkan kita bisa mendekatkan diri kita senantiasa dekat dengan amaliyah ini. Kita di masjid bersih bersih, amal sholeh. Kita siar khairi kumanda al Quran, wa amalas sampaikan itu mesti sekun satu ayat. Wal asri inal insanul afriku illa Meskipun satu ayat sampaikan ini adalah amal sholeh. Banyak sekali. Al-Quran banyak yang robek Kemudian kita sambung-sambungkan Kita solasi yang bagus Kita perbaiki, kita benahi Ini juga amal soleh Kemudian bersabar Dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sabri ta bisabari wassalah. Mintalah pertolongan hanya kepada Allah beri wassalah dengan sabar dan tetap menjalankan ibadah salat kita. Alangkah baiknya, alangkah tenangnya jiwa ini ketika kita dekat sama Allah di dalam salat kita. Di dalam ibadah kita, satu langkah demi langkah, step by step, satu Pahala demi pahala semua membawa kita senantiasa mengarah suatu hal amaliah kebaikan. Dengan tetap bersabar, ujian datang berganti-ganti, tetap innallaha ma'asyabirin, bahwa kita bersama hamba Allah. Bersama hamba-hamba Allah yang lain, senantiasa bersama dengan munajat kita pada Allah Subhanahu wa taala innallaha sesungguhnya Allah bersama kita-kita ini hamba Allah yang sabar. Bisakah kita menjadi hamba Allah yang sabar dalam kondisi apapun bentuknya merupakan suatu sekesta yang ada Bisakah kita menjadi hamba Allah yang benar-benar di atas sabar? Semua terletak pada diri kita Kembali pada diri kita masing-masing Makanya di sini sebutkan Wal khadiminal khayza Menahan emosi kita Menahan amarah kita Di mana di perjalanan dan di manapun kita berada Ini merupakan suatu kunci bahwa kita bisa dekat Dan kita bersama Allah SWT Allah Kemudian, menjauhi dosa dan maksiat merupakan suatu anjuran agar ketenangan hati selalu melekat pada diri kita. Menjauhi dosa dan segala yang berbuat maksiat, bisakah kita seperti ini? Sementara sekarang, coba kita lihat kemaksiatan di mana-mana, kemaksiatan merajalela di mana-mana. Padahal, berbuat maksud ini mengeluarkan uang, Pak, tapi tidak peduli. Tetap aja dilanggar, tetap aja dilanjut, tetap aja jalan terus. Nah, ini merupakan suatu kebodohan yang manusia lakukan ketika manusia ini masih hidup, menanamkan segala suatu benih-benih titik hitam yang semakin lama semakin kelam semakin lama semakin brutal maksiat jalan terus segala aurat diumbar terus kaum hawa mengumbar nafsunya memanggil para kaum Adam untuk melancarkan apa? melancarkan kegiatan persinaan di mana-mana ini terjadi tanpa sadar, tanpa kita sadari, bahkan merupakan suatu hal kesengajaan yang terjadi pada diri kita di dalam berbuat zina. Baik zina muson, zina khairu muson, zina laman, semuanya dilakukan. Maksiat dilakukan. Goyang kanan, goyang kiri, gak peduli, itu apa yang dilarang dalam aturan Al-Quran semuanya sudah mendekat suatu hal dan tidak ada kejelasan yang jelas sampai kapan dia berhenti dan bisa taubat nasuha maka Allah perintahkan Allah ingatkan di dalam Al-Quran ini agar hamba-hambanya senantiasa ayo kembali Ya ayuhan nafsu motok ma'inah irji'i ila rabbiki radhiyatan mardia. Kembalilah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ridha dan Allah meridhai. Fadkhuli ibadi wa dakhuli jannati. Menjadi hambaku dan masuk ke dalam surgaku. Allah aja hamba-hambanya untuk ingat dan kembali. Irji'i, irji'i, namun hambanya tetap bersih kukuh memilih kemaksiatan kenapa? karena iblis bercengkrama iblis mengajak terus dengan dunia hal yang berbau suatu hal syur dan syur kemudian membaca surah-surah tertentu seperti al-fatihah al-ikhlas, al-falak, dan an-nas ini merupakan suatu hal anjuran daripada al-quran yaitu untuk menenangkan hati. Masyarakat muslimin muslimat rahimatullah. Mari apapun yang terjadi ingat dalam suatu hadis Bukhari Muslim Al Jannatu Mustaqati illa arba'atu nasari surga itu merindukan empat golongan. Yang pertama adalah talil Quran, yaitu orang yang gemar di dalam membaca Al-Quran. Mari, kita masuk ke dalam kolongan ini. Gemar membaca surah-surah Al-Quran. Satu hari satu ayat. Istiqomah. Tambah lagi dua ayat. Istiqomah. Tambah lagi satu surah. Istiqomah. Tambah lagi satu juz. Istiqomah tiap hari. Biar Al-Quran tidak berdebu. Masyurul muslimin muslimat rahimah dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Marilah dengan satu ayat ini semoga bisa mengajak kita agar ketenangan hati ini benar-benar sesuai dengan apa yang Al-Quran anjurkan. Beriman dan bertakwa kepada Allah, mengingat dan berzikir kepada Allah, memperbanyak ibadah dan amal sholeh, bersabar dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjauhi dosa dan maksiat, membaca surah-surah tertentu, seperti Al-Fatihah, Al fatihah al Al-Falak, al Semoga bermanfaat dan mari kita realisasi dalam ibadah kita sehari hasil. Mudah-mudahan bermanfaat. Usikum wa nafsi bittakwallah. Wa wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.